Ngwana semye papa ngalo, nuwa pupa bunya, lichi muchu kwa, mana papa zasu shio. Mokwa kobi ye lama papa tuma zasu nya mashila. Ngwana, mokwa kobi ye lama papa yi se ngalo. Papa tuma zasu nya titsute pa se tiangu. Sai minela so semye mu nama, ngwa lege nama papa nya ngwa hua ngalo. Yu hatu cho tu li zi hi zi kwa bi ngwa zi di zi kwa chi. Isi li la cho bu yi ji mu kwa bi li ji si, li chi mu kwa ja shu tia te. U sa nya mana papa gu za lo. Kuli si nye i wa nya mana papa u nye ni li zi ko se tia mu si. I wa nya u sa li ja gu ta ma ka na mu kwa cha lo. Supa Yesu bemanya inya semye papa ngalo bitili balo. Mokwa kwa ma ye lama papa ngalo. Tima zasu nya titsute pa se tiangu bi supa Yesu litili betalo. Mana zasu bu nya ajishu. Kuli ngai mi semye papa zasu nya mashila bi supa Yesu litili betalo. Goma semye papa nya ashingai benya goma nya ngwa huangu bitili betalo. Goma unyine supa Yesu li rute glama semye papa tumanya mukwa kwa bi ngasu goma nya yi hua chichi ngalo. Goma pudu ne ro se papa de korwa te supa Yesu yi shi yi hua chichi de ro korwa ma ngalo. Kuli sunyi yi hua yi shi de dosu yi hua de zasu nya titsu de pa semya pemangu atengai mi mashila bi supa Yesu litili betama ngalo. Tini kwa se tiama de pemula dungu. Tini kwa titsu de pa semya pemula dungu bi supa Yesu litili betalo. Anuma ro psupabunya lichi muju kwa mana papa zasu li tsu ko se tia musu ni usali jagatama kana mu kwa chiwa kuma libeteli supa Yesu li gutama i hua ngama semya papa te korusunya tini kwa usali jagatama titsu tepa semya te pemula dungu.